Pamiarsa, Désa Adat Jempanang Petang ngamargiang upacara manusa yadnya miwah nyekah masal sané kamiletin olih 83 pamilet. Upacara puniki taler karauhin olih Bupati Badung Nyoman Giri Prasta, DPRD tingkat 2 Kecamatan Petang, Camat Petang miwah Kapolsek Petang. Dudonan upacara pitra yadnya magenah ring Désa Adat Jempanang Belok Sidan Petang Badung puniki kamargiang olih krama désa irika. Bendésa Adat Sejebag Belok Sidan Nyoman Artawan nyobiahang, upacara atma wedana miwah pitra yadnya kamiletin olih 83 pamilet saking 23 diri ngaben, 24 diri nyekah miwah pesasur diri metatah. Pamargin karya pitra yadnya miwah manusa yadnya sida mamargi antar saking sokongan saha semangat para krama. Pangrauh Bupati Badung ring upacara pitra yadnya miwah manusa yadnya kaaptiang sida ngicén motivasi majeng krama désa antuk sida rajeg ngamargiang upacara sakadi puniki ring kapungkur wekas. Inggihan kegiatan hari mangkin wénten upacara sakadi nyekah masal ring sané nyarengin ring penyekahan rika wantah 24 diri, sareng pangungahan sareng 17 diri, taler metatah sareng 35 diri, sareng mabetik sareng 34 diri. Bendésa Adat Sejebag Belok Sidan taler ngaturang panyuksmaning manah antuk wantuan sané kaicén olih Pemerintah Kabupaten Badung. Dané mapangarsa, Bupati Badung taler sida ngicén wantuan antuk widang pawangunan ring wewidangan Désa Adat Jempanang. Titiang ngararin krama Désa Adat Jempanang utawi sané manunggal kita mangkin ngaturang suksmaning manah banget. Kemarin Kabupaten Badung, tadi Bapak Bupati Badung, Bapak sampun mupuco dengan bantuan ring apa titiang ring Désa Adat Jempanang. Ring galah punika Bupati Giri Prasta nyukserahang dana wantuan upacara 500 yuta rupiah. Karya puniki taler karauhin olih anggota DPRD tingkat 2 Kecamatan Petang, I Gusti Agung Ayu Indah Trimafayuda, Camat Petang miwah Kapolsek Petang. Bupati Giri Prasta maosang, makatetujon pemerintah nyukserahang wantuan puniki wantah antuk nes tetegenan krama Hindu ritatkala ngamargiang upacara adat. Dané taler nyanggra becik indik pamargin upakara pitra yadnya sakadi puniki, kadasarin antuk rasa sagilik saguluk sané pinaka silih sinunggil semangat persatuan miwah kesatuan krama ring Bali. Ini adalah salah satu simbol budaya kita di Bali, simbol budaya kita yang ada di Kabupaten Badung, simbol budaya kita yang ada di banjar masing-masing berkenaan dengan gotong royong itu. Maka nyekah bersama ini kita lakukan bersama-sama seluruh masyarakat yang ada, baik itu ngabennya, baik itu mepetiknya, baik itu mepandasnya, baik itu tiga bulanan, baik itu juga melaksanakan penyekahan. Saya kira ini adalah komitmen yang saya lakukan selaku bupati untuk bagaimana kita bisa membantu warga masyarakat dengan catatan gotong royong itu berjalan dan sagilik saguluk selulung sebayataka terjadilah di wilayah banjar itu sendiri ataupun di wilayah désa adat. Giri Prasta taler mapangarsa karya pitra yadnya sané kamargiang inucap, sida pinaka wimba majeng désa adat sané tiosan antuk ngamargiang yadnya. Agung Rai, Bali.